Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Richard Dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle mae'r Americanwr yma o'r Midwest yn cyflwyno Cymro hwn o ganolbarth Sir Fôn i gyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl apia podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, da ni ar gael yn gyntaf ar am, wrth gwrs. Dwi'n meddwl dyna ddigon o gyflwyno. Jerry, da ni wedi cael beirdd y tywysogion, da ni wedi cael trychinebau lu. Please, gaeth hwn bod chydig yn sgafnach. Rhywbeth gwahanol iawn. Iawn. Gwahanol iawn heddiw. Dyn ni am sôn am lenyddiaeth Gymraeg o'r Oesau Canol sydd yn ymwneud â'r seintiau. Right. So, hen bryd i sôn mwy am lenyddiaeth grefyddol, achos beth cymdeithas yn grefyddol. Dyn ni wedi cyffwr â grefydd, nifer o weithio wrth gwrs, da. A sôn am mae'n bwysig dall heddiw, mae Cymru'n wlad mor secular, da. Dall bod cymdeithas mor Gristnogol, da. Ac wrth gwrs, yn y cyfnod hwnnw, mi oedd Cymru'n wlad Gatholig, da. Ac dwi'n gallu cymryd hyn ganiataol, achos fel ydych chi, mae gen lle'r o bobl heddiw yn mynd i eglwys neu gapal. Y lleia yn yr ynysoedd yma i gyd yng Nghymru, fel mae'n digwydd. Ie, hollol. A hefyd, da, wedi pobl ifanc, heb swnio fel hen dyn nawddoglyd, mae'n gen lle'r o bobl ifanc sy'n wir yn dallt hanes crefyddol, ac mae bobl, dwi fel darlithydd prifysgol, dyn ni'n gorfod addysgu pobl ifanc glefar iawn, ond eto sydd ddim wedi cael llawer o hanes crefydd. Mae'n wir os ti'n ei gwleidyddiaeth ar 20 ganrif yng Nghymru. A mae lot o bobl heddiw ddim yn dall y gwahaniaeth rhwng Catholigiaeth a Protestaniaeth. Ond hefyd, ti'n gallu darllen ar eithio Cyr Hardy heb gefndir crefyddol fel mae'n digwydd. So mae'n bwysig dall, yn sôn am wlad Gristnogol, pan ni'n Gymru ac mi oedd y Gristnogaeth honno yn golygu i bod nhw'n rhan o'r eglwys Gatholig gyda'r pab yn y rhyfan yn bennaf. Mae hyn yn golygu bod na fwy na un bwlch rhwngthon ni a hyn. Mae gen ti'r, da ni rwan yn Gymru di-grefydd i bob pwrpas. Ond hefyd, a gyfnod o ganrifoedd cyn yna, lle da ni'n wlad Protestannaidd, lle fydda bywyd y seintiau ddim yn union... A Protestaniaid Cymraeg yn ffieidio'r Gatholigion. Ddim teipnio beth oedd hwn o gwbl. Bod ni'n gweld dylanwad diwylliant y seintiau o hyd, mae'r rhaid ffyrdd, enwau llefydd, Llan, Derfel, Tŷ Ddewi, enwau'r seintiau, yna'n tirwedd ni, yn yr enwau llefydd yma, Ond pellter mawr yn ffynnu a'r math yna o grefydd. Mae werth dall be oedd rôl swyddogaeth arwyddocad, gwerth, sant yn yr eglwys ganoloesol, Mae seintiau yn foda arbennig, yn y nefoedd. Hynny yw, heddiw mae'r eglwys Gatholig, mae'n broses lle mae'r pab yn dargan bod hwn o hwn neu hon yn sant, Da rhyw wrthiau wedi cael ei tystio, mae hon bellach yn sant, fel y fam Dyrysa, mae'n bellach yn sant, achos mae pobl wedi gweld rhywbeth o'r rhyfeddol ers ydi. Neu'n dweud bod nhw wedi gweld. Gwed. Ti'n synig. Ond mae'n broses ffurfiol yn y Vatican yn rhyfan heddiw i ganoneiddio, i ddargan bod hwn yn sant. Ers talwm, mae ddim yn digwydd cwaith ar un modd, mi oedd y seintiau trwy draddodiad, A pan oes oes y seintiau yng Nghymru, pan oedd Cristnogaeth yn ymledu, y 5 ganrif a 6 ganrif a seintiau yn ffurfio cymunedau Cristnogol o gwmpas Cymru. Felly mae'r rhan fwy o'r seintiau Cymreig, dyn ni'n sôn amdano fo, yn gymeriadau hanesyddol, llawer iawn ohonyn nhw, pobl fo'n hyrwyddo'r eglwys Geltaidd gynnar yn y 5 a'r 6 ganrif. Dyna pwynt sy'n mynd felly. Ond hefyd, o ran arfer Cristnogion yn y cyfnod, mi oedd, fel heddiw, os ydych chi'n Gatholig, y pobl yn gweddio ar seintiau. Maen nhw yna yn y nefoedd, ac weithiau, ydych chi'n gallu gweddio ar seintiau penodol i amddiffyn rhywun, o ran iechyd, o ran iachau o salwch, amddiffyn os ydych chi'n mynd ar daith, i helpu efo rhyw fenter fusnes. Ond hefyd, os ydych chi yn y bon, ydych chi eisiau gweddio ar ddiw, o'r Iesu Grist o Duw, ond ydych chi'n gallu gweddio ar y sant i fynd atoch chi, fatha mynd y neges i ddiw drostoch chi mewn ffordd, eiriol drostoch chi, a'r forwyn, Mair, mam Iesu. Ond wrth gwrs, di hydnod, ddim bod ni eisiau cael ei fewn i drafodaeth fawr ynglyn â hanes crefydd, ond di hydnod Catholigiaeth ddim yn meddwl am seintiau
yn y ffordd oedd Catholigiaeth. Na, mae'n nid i newid lot, hollol. Mynd ar y protestaniaeth effeithio ar yr eglwys Catholic. Anyway, ta waith. So mae pawb yn mynd, mae hwnna di arthyn i gyd. So seintiau'n bwysig, mae'n sôn am wlad oedd yn gyfan gwbl Gristnogol, ac mae'r seintiau yn ganolog i'r Gristnogaeth honno. So mae yna sawl, dim yn syndod felly dysgu, mae yna sawl math o lenyddiaeth Gymraeg o'r cyfnod ganoloesol sydd yn ymwneud â'r seintiau. Yn gyntaf, mae yna rhywbeth, yn dechrau rhywbeth sydd ddim yn llenyddiaeth fawr, llenyddiaeth ellfawr, ddim yn stori wych neu'n gerdd hyfryd, bwerus, ond mae yna'n fath o lenyddiaeth ymarferol sy'n eitha unigryw. Mae'n draddodiad Celtaidd, neu mi oedd yn draddodiad Celtaidd, achos hyd y gwni, y mon yn digwydd yn Nghymru ac yn Iwerddon, sef bonedd y saint. Ystyr bonedd yma yw achau, llinachau. So, acha teuluol y seintiau. Wrth gwrs, oedd y Cymru a'r Gwyddel yn hoffi rhestru achau. Ond, mae'n ddiddorol achos y rhestru o achau, llinach y teulu, yn cynnwys perthnasa'r sant nad oedd yn seintiau un am bobl. A mae'n gysylltu weithio efo cymeriadau hanesyddol, cymeriadau chwedlonol ac yn y blaen. Felly mae hynny'n ddiddorol, a hyd y gwni, mond yng Nghymru ac yn Iwerddon. Bonedd y seintiau. Ie, bonedd. Diddorol. Ie, diddorol. Felly, ddim y damad o bonedd y saint, achau'r seintiau, o lyfr Gwyn Rhydderch. Dwi'n gofio llawysgrif sy'n cynnwys y Mabinogi ac yn y blaen. Mae hefyd yn cynnwys y testun crefyddol yma. Felly dim y dechrau â Dewi Sant. Ac mae'n drysyd achos... Dewi Sant. Ie, Dewi Sant. Enw tad Dewi Sant oedd Sant. So dyma fo, bonedd y saint yn llyfr Gwyn Rhydderch o'r flwyddyn 1350 yn fras. Dewi ap Sant, ap caredig, ap cyneddoledig. Mae'r hanesyddol bwysig cyneddoledig. A non ferch gynnyr o gair gael yn mynyw yw I fam, dogfael a bythael ap caredig ap cyneddoledig, caranawg ap... Felly, mynd ymlaen ac ymlaen. A mae'n ddiddorol, yr rhestru, hynny yw, oedd yn bwysig dall pwy oedd teulu y seintiau yma, pwy oedd I dad a'i fam. Pwy ydach chi? Ie, Cymreig iawn, dydy. Cymreig iawn. Mae hwn dal yn byw ag yn iawn. So dyna un math o lenyddiaeth Gymraeg ganoloesol am y seintiau, ddim yn ddiddorol ofnadwy, there's some stori yna, ond eto mae'n y stori rhwng y llinella, o ran sydd oedd yn perthyn a be ddigwyddodd, o ran berthynas efo'i fam a'i dad a rhywbeth o fel. So mae'n ddiddorol. Reit ta. Wedyn, mae gennym ni fath arall o lenyddiaeth ganoloesol, sef Bucheddau Seintiau. A dwi wedi clywed am hein, ond dwi'n siŵr beth ydw. Ystyr fel llawer o bethau. Mae hynny fel dark matter neu rhywbeth, dwi wedi clywed amdano fo. Dwi'n teimlo'n union fel yna yn gwrando ar chdi'n siarad. So ti'n gallu bod yn siarad am physics. Wir ddew. Atom, ti'n bod I atom? Be di Buchedd y Seintiau? Ystyr Buchedd yw bywyd, fatha hanes... Campar Seintiau. Wel, ie, yn hanes bywyd. Ie, mae campau yna, mae'n bwysig i'r gwythio felly. Fatha'n hygol maen nhw wedi cyflawni lle. Ond ystyr Buchedd yw bywyd, fatha cofiant. Fel y cofianna. Fel y cofianna gweinidogion Cymreig yr ganolbwyntio. Ie, ac yn aml hunan gofiant yn yr achos yn aml. Ond cofianna hefyd ydy, ond cofianna, Buchedd, ac wedi sgwennu yn Lladin yr iddio. Mae'n bwysig, mi oedden nhw gyd wedi sgwennu yn Lladin. Lladin oedd iaith yr eglwys ac yn y blaen. A wedi sgwennu yn Lladin, a mi gafodd rhai ohonyn nhw I cyfieithu'r Gymraeg. Felly, yn achos rhai, fel yr enghraifft, mae ddwy fychedd o'r bedwaredd ganrif ar 10, Fuchedd Dewi a Fuchedd Bino yn Gymraeg, a mae'na fersiwn a Lladin I goroesi hefyd sy'n gynharach ac yn y blaen. Ond dwi wedi crybwyll o'r blaen wrth fynd heibio ar y ddechrau yn trafodaeth ynglyn â beirdd a tywysogion, achos mi oedd y bardd cynta yn y cyfnod yna, Meilio'r Brydydd yn canu'r Gristnogol ap Cynan, a mae historia Gristnogol ap Cynan wedi goroesi de. Felly Buchedd I ddyn adroedd yn lleigwr o fo. Ac mi sgwenwyd y testun hwnnw yn Lladin wreiddiol. Felly mae'n eithriad de. Fel arall, mae'r Buchedd yma I gyd yn gofianna I seintiau lle de. So mae'n rhaid bwysig. Sori, lle bod ti'n mynd gallu ateb y cwestiwn. Lle fydda bobl wedi dysgu Lladin? Yn y mynachdy. Yn y mynachdy. Felly bydda yna system addysgiadol ffurfiol yn ysgoldu os lygidio ddim mewn. Hynny yw, dyn ni gorau frai i'r dde nes ymlaen
fo urdd y Sistersian, llawer iawn o'r mynaich yn lleol, yn Gymru wedi cael ei addysg, ond fel arall, ni'n gweld lot o fynaich yn teithio hefyd, mynaich yn dŵad o lenyddiaeth eraill, da. Mi oedd Lladin yn ddysg Ewropea, yn iaith dysg Ewropeaidd, da, lle da. So, yn dysgu, yn yr ysgoldy, da, nawn ni sôn am Lladin eto, mae'n munud, achos mae'n holl bwysig. Ond wedi sgwennu yn Lladin, ac ambell un wedi chyfieithu'r Gymraeg hefyd, lle. Hwyrach bod yna rhagor ohonyn nhw, ond dwi'n gwybod os mae'n gymaint o lawysgrifau canolesol wedi diflannu, fel dyn ni'n gwybod. Ond, mae gennym ni bycheddau, hanes, bywydau, seintiau, Cymreig, fel Dewi Sant, fel Bennod ac yn y blaen, ond hefyd mae yna fycheddau seintiau rhwngwladol neu seintiau lefydd eraill, fel Martin Sant, Sant Martin, a Santes Ursula, fydda. So mae yna destunau Cymraeg wedi cyfieithu'r Ladin am seintiau nad oedd yn perthyn i Gymru, ond mi oedd yr eglwys yn Ewropeaidd yn rhwngwladol, felly mae'n bwysig de. Fath oedd Iesu Grist ddim o Gymru, nag oedd. Ond oedd pobl yn darllen amdano fo, ac eisiau gwybod, felly math yn o beth. Ond mae o ran cwlt, neu cwlta seintiau, allu da, dwi'n cael eglwysi yn cael ei henwi ar ei hola nhw ar y gysylltiad felly. A mae Dewi Sant, da, mynd yn boblogaidd iawn o'r 12fed ganrif ymlaen. Mae'n debyg a awgrymodd yr athro D. Simon Evans, nath olygu Fuchedd Dewi, bod Bucheddau Dewi, y testun gwreiddiol yn Lladin wedi sgwennu gan ddyn o'r enw Rhygyfarch, nes ymwneud fo'n mynd i chi. Tua diwedd yr 11fed ganrif ar 10. Iawn, o gwmpas, unfed ganrif ar 10. A wedyn, yn weddol fi yn ar ôl i'r Normaniaid ddwed i Loegr, lle de. A wedyn, dyn ni'n gweld y testun yna yn ymledu, a mae'n gyfieithiau Cymraeg nes ymlaen, so hwyrach ar ôl i bobl fy ati i gloriannu a dyrchafu hanes Dewi, dyn ni'n gweld bod Dewi mynd yn gynyddol bwysig yng Nghymru, lle de. So mae'r llenyddiaeth yn rhan o symudiad yn yr eglwys hwyrach gan rai i ddyrchafu un sant, a'i wneud yn y pen draw yn sant genedlaethol. Nawdd sant genedlaethol. So mae hynna'n diddorol. Wan ta, dyn ni'n gwybod pwy, mae hyn eithriadau bod ni'n gwybod pwy sgwennodd o ran rhyddiaeth efo'r farddoniaeth yn aml, dyn ni'n gwybod enwau'r beirdd, beirdd y tywysogion ac yn y blaen, ond efo rhyddiaeth fel arfer, dyn ni'n gwybod pwy sgwennodd y testunau. Ond efo Bucheddau Dewi, Rhygyfarch, sgwennodd y testun Lladin gwreiddiol. A oedd o'n ddyn diddorol de, oedd mab Silian ddoeth, oedd yn frodyr o Lan Badarn Fawr. Yn yr heid, unfed ganrif ar 10, cyn Llanbadarn Fawr ar gyrion Aberystwyth. Os oes unrhyw ddim yn... Llanbadarn Fawr. Dydy Llanbadarn ddim yn fawr, felly falle bod yna rhywun ddim yn gwybod lle mae. A Llanbadarn, ond o ran y seintiau, lle. Ond cyn i lawr o'r urddau mynachaidd o'r cyfandir ddwad, fel y Sistersiaid a Gristnogol a'r Dominiciaid ac yn y blaen, mi oedd yna glasau, clas oedd yno ar gyfer fatha sefydliad mynachaidd Celtaidd Cymreig, lle, efo math, dyn ni'n gwybod gymaint amdano fo, achos gafodd ni, dath dwylliad eglwysig cyfandirol i fewn a'i dysodlu, lle. Ond mi oedd yna fath gwahanol o fywyd mynachaidd a rheol a threfn, lle. Ond dyna, so hen sefydliad eglwysig Cymreig yn Llanbadarn Fawr, a Silian yn rhan bwysig ohono fo, mi ath o'n esgob Ty Ddewi, ac yn y blaen, a wedyn oedd ei fab o Rhygyfarch, oedd yn fyw o, gafodd ei eni o gwmpas, tua chanol yr 11fed ganrif ar 10, o gwmpas y flwyddyn 1555, rhywbeth fel allu, a bu farw reit ar ddod y ganrif, mae'n debyg yn y flwyddyn 1919. Reit cyn troi'r ganrif, ac mi oedd Rhygyfarch yn hyddysg, oedd yn ddyn, oedd yn ysgolhaig ac yn llenor ac yn sgwennu yn Lladin. Mae yna farddoniaeth Ladin gyda fo sydd wedi groesi, so oedd yn sgwennu barddoniaeth yn Lladin, ac hefyd mi sgwennodd hanes bywyd Dewi Sant yn Lladin, Bucheddau Dewi yn Lladin, a mi gafodd y testun i gyfieithu i'r Gymraeg. Wan ta, mae yna fersiwn ohono fo, Bucheddau Dewi, y fersiwn Cymraeg, mae'n llawysgrif ddiddorol, llyfr Ancer, ti'n gwybod beth i Ancer? Na. Beth am y gair Richard? Na. Na ti ddi. Y gair Saesneg anchorite? Sef yr
bobl grefyddol ma oedd yn ymddihatru ac yn byw ar ben... Na, nid nhw oedd yn byw mewn ogofau, neu oedden nhw'n encilio i ffwr o bobl. Fatha mynach oedd yn gadael cymdeithas i fi benni hyn. So mae'n lawysgrif o... Ti ar un oed a llyfr Gwyn Rhydderch, yn gwmpas o flwyddyn 1350, llyfr Ancer Llan Ddewi Brefi. Llan Ddewi, sant, brefi lle. Yn y de. Ac felly rhyw fath o llenor oedd o, yn sgwennu Cymraeg, mynach, ond benni hun, mewn rhyw gwt bach yna, lle. A mae'r llawysgrif yma, llyfr Ancer Llan Ddewi Brefi, mond yn cynnwys testunau crefyddol yn yr iaith Gymraeg. Sy'n ddiddorol, da. Casgliad o testunau crefyddol, gan gynnwys cyfieithiau Cymraeg o Fuchedd Dewi gan cyfarch, da. A meddwl, mae'n dechrau gyda achau Dewi o Fennod y Saint. So, ni'n gweld y gwahanol draddodiadau testunol yn ymgysylltu â gilydd, da. So, mae'n ddiddorol, da, gweld hynna. A wan ta, rhan bwysig fod ysdi, rhan bwysig o Fuchedd o gofian sant yw cofnodi campau fel ydysdi, crithiau, miracles, grithiau lle, i brofi i fod o'n sant, pethau anhygol, da. Felly, a mae'n siŵr, da chi'n gyfarwydd o rhai o gampa a gweithio Dewi Sant, achos mae'n rhan o lein gwerin heddiw. Ond dyma cwbl ohonyn nhw, da, o Fuchedd Dewi, yn weddol hawdd y ti ddarllen a deall gobeithio. Ti'n siŵr? A cwbl o bethau rhyfeddol ddigwyddodd adeg genedigaeth pan oedd non, mam, Dewi, yn ei eni, felly na chdi. Na ti? Destyn hir, cym damser. Ma ni, reit. Newch pan oedd y de, bobl. Gwyrth arall a wnaeth Dewi. Yn yr awr y ganed, ef a ddoeth taranau a mell. So, daith taranau a mell. A chareg a oedd gyferbyn a ffen non. I famo. A holltes yn fu yn ddau hanner. A neidiawdd y naill hanner iddi dros ben y lleian hyd is ei thraed pan y doedd hi yn esgor. Felly mae'r garreg yma yn hollti, a mae un hanner yn neidio o'i ffen dros ti hi i'w thraed. So dwi'n gweld ti fel non ar y gwely esgor lle yn geni'r plentyn, a mae'r garreg wrth i ffen wrth i thraed o'r systa. Wel, oce. Gwyrth arall a orig Dewi. Se a wnaeth Dewi. Pan fedyddwyd ef a ymddangoses ffynawn o'r ddeiar. Lle ni biasau ffynon erioed. A dall a oedd yn... So dyn dall. A dall a oedd yn dalu Dewi. Yn dal Dewi. Wrth fedydd a gaffas yna ei olwg. A gafodd, A gafodd ei olwg yn ôl. Ac yna, y dall a wybu fod y mab y doedd yn ei ddalu wrth fedydd yn gyflawn o rad. Rad, gras diw yna. Felly oedd o dyn dall, person dall ma, yn gwybod bod y baban ma yn gyflawn o ras. A chymryd y dwfr bedydd a golchi ei wyneb ar dwfr a chwbl o'r a berthynau arni, sef a wnaeth pawb yna moli diw fal y dylynt. A chos dyna be mae sant yn neud, mae'r cofiant yma yn dyrchafu'r sant, ond mae'r sant eisiau ni gifol i diw yn bendrada. A so, pob dwy stori bach yna, pob yn dechrau gwyrth arall a wnaeth Dewi yn da. So, mae'n fabi yma, ond dal... Mae'r babi yng nghroth i fam yn cyflawni'r gwerthu yma, da. Mae o'n mor special. Mae o'n mor special. A mi ddorol, y ddelwedd o'r dyn dall, i ddal wrth pan yn cael ei fydyddio, da. A mae'n cael ei olwg yn ôl, a wir. Ond wrth gwrs, ni'n cofio, yn y Beibl Gristnogol, mae Iesu Grist yn iachau pobl ac yn y blaen, felly mae'n sawnd yn y traddodiad yna. Yndi. Ffantastig. Da, iawn. Na fo. Wedyn, eisiau trafod... Ffantastig yn... Mae'n fod ffantastig. Ym mhob ystyr y gair. Anhygoel, dyni. Ym mhob ystyr y gair. Mae'n rhyfeddol, dyni. Rhyfeddoda. A wedyn, chos mae'n straeon da yn rhai o'r straeon yma. Wedi gyfieithio'r Lladin, a mae'n llenyddiaeth Gymraeg storiol dda. Eisiau sôn am Fuchedd arall, Fuchedd Bino, Bino Sant, da. Darn o Fuchedd Bino, sy'n sôn am sant arall, santes, sef
Gwenfrewi neu Gwenfrewi de. Ac mae lenyddiaeth amdani hi, mae'n sôn am draddodiadau Gwenfrewi nes ymlaen yn bwysig iawn. Ond dyma, sgynna i ddyfyniad at hynna, mae hwn yn stori hir iawn, so ni'n gymryd o fesol, ond mae'n stori dda. Right. So, mae rhywbeth yn digwydd i'r ferch yma, Gwenfrewi, a mae Buno Sant yn ymyrryd i helpu lli. Okay. A mae'n stori dda. Dwi'n newydd weld baint o brint. Mae'n lot. Dyna'r unig beth arall yn ei amddarllen mewn Ewch ail banod o 10. Stori dda, gymryd o'n ar 10. Mae'r ddyn o'r enw Temig, iawn, ac mae Gwenfrewi yn ferch iddo fo. Okay. A dydd gwaith y daeth Temig a'i wraig i'r eglwys i randaw o fferen a ffregeth y gan Feuno, ac adaw gartref ei ferch yn Gwarchadaw. So, jyst yn stopio fyna. So, y ddelwedd, mae Buno, mae'n sant, ond mae'n offuriad yn yr eglwys da. Mae'n ddyn byw yn pregethu ac yn cynnal offeren yr eglwys. So mae rhieni Gwenfrewi, Temig a wraig yn mynd... A Mrs Temig yn mynd i rando ar Buno yn pregethu. A maen nhw'n gadael y ferch adre i wachar y tŷ. A dyma ni, a morwyn decaf yn y byd oedd honno. Dyn ni'n ôl na'r rhamantau wan, tydyn? O, na ni. Ac ni roddasid hi i ŵr yna etaw. Eto, gen i'n gŵr eto. Ddi ferch ddelan y byd, a gen i'n gŵr eto. A fi'n sengl. Ac oedd hi adra ben ei hun. Ti'n beth? Dwi'n gallu gweld... O'r cychwyn dwi'n gweld lle mae hyn yn mynd. Ac fal y doedd hi ei hun yn Gwarchadaw, nachaf... So dyma, Nachaf y gwela hi y brenin, a oedd ar y lle hwnnw yn dyfod i mewn ati. A Charadawg oedd ei enw. So Caradog, y brenin lleol sy'n dod ati hi. Mae'n ei ffenni hun yn y tŷ, a ferch ifanc yma. A mae Temig a Mrs Temig yn yr eglwys. Sef a wnaeth hitha cyfodi yn ei erbyn a bod yn llawen wrthaw. So, mae'n ei groesawu, de? Groesawu fel dylai'r brenin, de. Sef a orig y brenin, gofyn iddi pa le yr eithodd ei thad. Lle mae dy dading ddechan ni. Dwi'n wedi gwneud llais Tudur Owen yn fan. Iawn, ti'n cael gael ymlaen? Sori dda. Ef a aeth, heb hi, i'r eglwys. Mae wedi mynd i'r eglwys, medda hi. O'r bydd it neges a fo ag efo... So, sgyn ti neges iddo fo? Ie, sgyn ti bath i ddeud o. Aro ef ac efo a ddaw yr awr hon. So, aros amdano fo? A fe ddaw, cyn hir. Na carhosaf, dwi'n cymryd, heb meddai ynta, ond i byddi ordderch ditha im. Gordderch, fatha cariad heb rodi lle. So mae hi'n deud, sgyn ti neges iddo fo, ti'n aros, a hi'n deud, na i dwi'n aros, ond i bai bych ti'n bod yn gariad i fi. A mae'n rhywbeth anweddus dydi. Wel, yn amlwg. Ddim eisiau ffrodi hi, mae eisiau i chael yn ordderch. Heb y forwyn. Sut dedodd y forwyn? Ni wedda fi yn ordderch i ti. No we, canis brenin wyt ti, ac o frenhinedd Hanwyd. So mae'n ddiddorol, mae'n gwrthod, dyn ni'n gwybod bod hi'n rhinweddol, ond mae'n gwenyieithu, mae'n glefar, dwi'n gallu bod yn gariad i chdi, yn orach, achos wyt ti'n frenin, a dwi'n gyffredin, ti'n frenin, a ti'n hannu o linach o frenhinoedd. A minnau, nid cyfiwch fy ngwaed, ag y gweddwyf yn ordrech i ti. Ti'n ngwaed i ddim digon uchel i fi gael... so ti'n eisiau cael yn gariad go iawn na gwyd, dyna mae hi'n dweud. I ni gael mocha hefo'n gilydd. Eisoes heb hi, arod i yma yn y delwy fiom siambr, ac mi awnaf a fynych. Sori, dwi'n mynd allan. So mae hi'n amlwg mewn sefyllfa anodd. Mae ffen ei hun, mae brenin Caradog yn dŵad i'r tŷ, mae o eisiau i chael hi. Mae'n bold. A di hi'n eisiau. So mae'n trio un strategaeth. Na, mi wyt ti'n frenin, dwi ddim o'r un gwaed, ddim yn deilwng i mi fod yn geriad i chdi. A wedyn mae'n oce, wel, os ti eisiau gwneud, be bynnag ti eisiau, jyst aros am fynd y bach, a i'r siambr, hwyrach i newid dillan neu rhywbeth, a wedyn gyd i wneud be bynnag ti eisiau efo fi, de. Reit? Right, oce. Gen i weld. Ti'n siomi wan, dyn ni? Na, high risk dwi'n gael hynna. High risk.
Mae Gwenfrewi yn cymryd strategaeth high-risk ar y pwynt yma. Gan i weld beth ddigwyddiad bobl. Dwi'n siŵr bod Simon Evans... Tune in next time. Dwi'n siŵr bod Simon Evans ddim wedi dweud hynna yn ei drafodaeth academaidd. High risk! Mae ddrwg yn ei mostwg y safon. Mae ddrwg yn ei... Llenyddiaeth Gymraeg dwi'n ymddiheuro. Asg yn rhydd... Sorry, ac di hynny. Ac, just ac. Ac yn rhydd myned i'w siambr. So, yn rhydd mynd i'w siambr. So mae'n cogio mynd i'w siambr. Ffoi a orig hi a chyrchu ter eglwys. Mae'n heglu allan o'r ffenest ac am yr eglwys. A'r brenin ei ymwneud â orig. Felly peltio'r i holi. So mae Gwenfrewi yn rhedeg draw yr eglwys a mae brenin cas mae'n rhedeg ar ei holi. Mae o'n dipyn o cad. Yndi, mae'n adwy. Ac a hi yn caffael drws yr eglwys. So, oedd hi just yn cyrraedd drws yr eglwys. Y gorydd weddus a orig yntau. So mae'n dal fyny efo hi. Ac a'i gleddyf taro ei ffen. Mae'n... Mae'n flin. So mae Cradog yn tynnu gleddyf a mae'n torri ffen i ffwrdd wrth yr eglwys. Mae'n torri ffen i. Taro ei ffen yn y fu yn yr eglwys a'r corff y maes ohoni. So mae hynny'n... Dyn ni'n sôn am y ffordd mae llenyddiaeth Gymraeg Ganoloesol yn trafod ymladd a pethau gweidle mewn ffordd fanwl, graffig iawn. O unwaith eto, mae hi wedi rhedeg at yr eglwys, mae wrth i'r agor drws yr eglwys, mae'n tu ôl iddi, mae'n torri ffen i ffwrdd. Mae ffenni'n rolio fewn. Mae ffen yn ôl yr eglwys, mae'n chorffi tu allan. Mae eisiau rhybydd, Richard Martin, mae eisiau rhybydd ar yr raglen yma. Llenyddiaeth grefydd o'n cofio, dyn ni'n trafod crefydd o'n. Mae hwn yn ofnadwy. Reit, so mae'r pen wedi roli fewn i'r eglwys. Beino a'i thad a'i mam a arganfiant hynny. So, darganfod hynna, yn gweld hynna. A beino a ddywad wrth y brenin gan edrych yn ei wyneb. Sbyn i ligano. Mi archaf i ddew, hebef. Nat ar beto ef dydi, ac nath barcho. Nag y perchais titha y forwyn dda hon. So mi archaf i ddew. Erchi a gofyn i ddew. Na i ddweud wrth dew, wel, deitha fo, i beidio arbed chdi'r bastad, nag i dy barchu di, achos ti ddim wedi parchu'r ferch dda hon. So mae diw yn mynd i drin di fel ys ti drin y forwyn yma da. Ac, ti eisiau fi orffan? Ac yn yr awr honno, y toddes y brenin yn llyn tawdd. Mae yna, briliant. Mae toddes y brenin yn llyn tawdd, ac ni welad mwy no hynny yn y byd hwn. Yna cymerth beino pen y forwyn ac y dodes wrth y corff a theunu efantell ei hun ar hyd y corff, Jerry. Dio fatha rhyw gonsirwr ydy. Mae wedi rhaid y pen wrth y corff. Mae wedi teinu glog hyd dros di. A wedyn... Ys gen ti mwy? Mae gen i mach mwy. Go on. Ac wedyn mae beino'n gorffen ar y fferin yn yr eglwys. So mae'n dweud hyn. Mae'n asibio. Mae'n lladd y brenin cas, Cradog, toddi yn llyn yna da. Wedyn, mae'n cymryd pen Gwenfrewi, roed yn ôl wrth y corff, a mae'n beino'n cymryd i fantellu hun. A wedyn mae'na... Yn teulu dros di hi. Wedyn mae'na brec ysbysebion. Wedyn mae'n mynd nôl yr eglwys. Mae'n gorfod gorffen o fferin yr eglwys. Mae'n gorffen i waith yr eglwys. Wedyn mae'n dod nôl allan at y corff a'r pen. A pan ddarfu ar y fferen, y forwyn a gyfodes yn holliach. Ac a sychawdd y chwys ar ei wyneb, ac a'i gwnaeth diw hi a beino yn holliach. So mae diw a beino yn cydweithio i wneud Gwenfrewi yn holl iach. A dwi'n licio fel mae'n sychu chwys oedd yn ei wyneb. Wrth gwrs, mae'n chwysu da'r rhedeg yr eglwys a di torri ffen i fod. Mae'n chwys dal yn ei wyneb i. A mae'n ddynol iawn dydi. Mae'n gyfodau'n iach. Mae'n sychu'r chwys. Yn y lle y syrthiaw ei gwaed ar y ddaear, y cyfodes ffynon o fi yno, a'r ffynon honno hyd heddiw y sydd yn rhoddi iechyd i ddynion ac anifeiliad. A'r ffynon honno enwyd o enw y forwyn ac a elwyd ffynon Wenfrewi. Waw! Dyn ni wedi trafod wrth drafod y Mabinogi wedi 4 cainc y Mabinogi yn y blaen ffaith bod Cymru yn yr Oesau Canol. A heddiw mewn ffordd yn hoff o chwydla sy'n egluro enwau llefydd. Chwydla onomastig dyn ni'n gael hynna. Dyma ni, Eglurhad yn egluro enw ffynon Wenfrewi, sydd,
drawn Sir Fflint, tre ffynon. A mae o dal... Dyna'r ffynon yn rhe ffynon. Mae o dal yn... Yn gyrchfan Pererinion. Pererindod. Mae o dal yn. Yndi, mae Catholigion yn mynd yn o hyd, ynde? Hollol. Ac mae yna gapal Gwenfrewi, nath gyfri adeiladu yn y 15fed ganrif, ond mae'n debyg bod Pererinion, yn yw, unwaith eto, dim yn gallu rhaid bod yn holl randawyr yn deall y cyd-destun Gristnogol yma, mae hwn yn mynd ar Bererindod, ydych chi'n mynd ar daith am resyma crefyddol, lle. Mynd i rywle fel yn y Senlli, neu lle bynnag. Santiago de Compostela, neu lle bynnag. Yn aml mae ffynon, sanctaidd yn gyrchfan i Bererinion, lle. So mae'n debyg ers y 7fed ganrif, mi oedd pobl yn mynd ar Bererindod i ffynon Wenfrewi, ac gan bod yna mor bwysig, ac gyda llaw, dwi'n eisiau isolhau y drafodaeth trwy'r Gymru bod yr eglwys yn elwen ariannol, ond mi oedd mynachdy... Mi oedd yr eglwys yn elwen ariannol. Mi oedd Pererinion yn dŵad i roi enreigion ac yn y blaen. Ac yn bynno i ffynon. Oedd ffynon, oes. Yn Clynog, ynddo? Oes. Clynog fawr. Lle oedd fan hyn dada aniniau yn byw gyda llaw. Clynog fawr. Ac o sawl un o gwmpas y lle, lot o'n nhw'n arfon, dwi'n gyfarwydd yno, lle. Ond felly mi adeiladwyd eglwys fechan capal Gwenfrewi yna, i fod yn fatha'r do uwch pen y Pererinion, lle. Felly, mi oedd yna ddiwylliant o ran addoli, yn gysylltiedig â hyn, lle, a'r Seintiau. So mae'r llenyddiaeth yma hefyd yn ddrych ac yn rhan o'r modd yr oedd pobl yn addoli, lle, yn egluro resym ydyn nhw'n gwneud rhai'r pethau yma, lle. A'r ffynon eto'n iachau pobl ac anafiliad. Gwych, da. Wan ta. Am stori. Am stori dda, dydi. A mae'n ddiddorol, achos Bucheddau Bennod, hanes bywyd Beuno, sant, a mae'n rhoi hanes Gwenfrewi ni hefyd, sy'n santes yn ei hawlu hun hefyd. Ar yn aml, dyn ni'n gweld rhyw gysylltiad rhwng Seintiau fel hefyd. Mae Bucheddau yn sôn am un arall yn aml, lle. Ond hefyd, gyda gymaint o lenyddiaeth Gymraeg ganoloesol gysylltiedig, gyda llaw, dylwn ni ddeud, shout-outs, mae yna wefan, os ydych chi'n dysgu mewn hynna, yn deillio o brosiect ymchwil gan y canolfan uwchhyfridiau Cymreig a Cheltaidd yn Aberystwyth rhan o Brifysgol Cymru. Mae nhw wedi cynnal rhyw brosiect ymchwil mawr am y Seintiau, mae yna wefan efo rhai o'r testunau rhyw hanes yn y lle. Ond mae yna farddoniaeth ganoloesol sy'n sôn am y Seintiau hefyd, cerddi crefyddol am y Seintiau. Mae yna 2 cerdd i Seintiau o gyfnod beirdd y tywysogion, cyfnod yn ni wedi trafod yn y penodau dwytha. Un i dysylio gan Gynfelw Brydydd Mawr, ti'n gofio Gynfelw, Cyfaill Pod. Un i Cadfan Sant gan Lywelyn Fardd, un i Ddewi gan enw gwych, gan Gwynfardd Brycheiniog, gan o fawl i Ddewi Sant, ac yn y blaen. Brycheiniog? Felly mae hwnna'n hen enw, ddim rhyw greadigaeth gan Gymreig cyfoes. Ti wedi lol man ar Brecon Beacons. Na, Brycheiniog, Gwynfardd Brycheiniog, a Brychan Brycheiniog. Ac ddiddorol, mae golygydd y cerddi yma, Ann Pereowan, di awgrymu bod tywysog penodol wedi noddi y beirdd a hwyrach i hannog i gyfansoddi y cerddi yma. Yr arglwydd Rhys, tywysog pwysig iawn yn y dehebarth neu Cymru, lle. A hwyrach ar gyfer rhyw achlysur penodol, lle, rhyw wasanaeth crefyddol penodol, lle, gyda eglwys yr oedd yr arglwydd Rhys yn ei noddi ac yn y blaen, a hwyrach i fodol neu beirdd oedd yn canu iddo fo, be bynnag wedi cyfansoddi am felly gerdd, lle, de. Ond, to, mae yna... So, mae'n drwg yn dwi'n Victoria dod drawstig a titha'n neud i fewn, ond oes na... Alla bod hwn yn gwestiwn ofnadwy a ni. Oes na rhyw ffordd o werthuso o ran beth oedd canfyddiad pobl y cyfnod o bwysigrwydd gymharol y fatha yma o lenyddiaeth? So, ti'n bod, da ni wedi siarad am... Feir y tywysogion, a gen ti o'r hoffedd, mae gen ti... Fi di gwelch mae i gael yn y Saeson fath o beth. Mae gen ti dy ganu mawl, mae gen ti'r gwahanol bethau canu serch, bla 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 bla. Mae'n hybiaeth i ydi bod y stwff crefyddol yma yn mynd i fod o bosib yn bwysicach ar y pryd na rhan fwyaf o'r pethau eraill yma, ond bod o'n falle llai ddordeb i ni erbyn hyn. Oes na ryw ffordd o bwyso mesur? Mae'n wir, mae'n gymaint ohono fo. A hefyd, fel dwi'n nodi wrth heibio, yn aml iawn, mae'r un llawysgrifa yn cynnwys deunydd o fath arall, y math o bethau dyn ni'n trafod fwy fel Pedair Cainc y Mabinogi, fel rhai beth eraill yma, lle. A mae'r un llawysgrifa fel Llyfr Gwyn Rhydderch hefyd yn cynnwys deunydd crefyddol, lle, da.
Mae yna lawysgrifau fel llawysgrif Henry Gadfred sy'n mon yn cynnwys un math o lenyddiaeth, gwaith beirdd y tywysogion, llawysgrifau fel llyfr Angr Llanddewi Brefi sy'n mon yn cynnwys pethau crefyddol, ond aml iawn mae llawysgrifau yn cynnwys cymysgedd, achos doedd pobl yn y gymdeithas weithiau ddim yn gwaniaethu, neu mi oedd noddwr mynachdy, neu rhywun oedd o'n i bob pwrpas yn talu i rhywun greu llawysgrif eisiau stwff crefyddol, a weithiau, beth sydd yn rhyfedd i ni, ond weithiau, da chi'n gweld barddoniaeth fasweddus, barddoniaeth goch, fudur, ochr yn ochr a cherddi crefyddol, yn bydolwg cyfr a'n diddordebau bobl, so mae'n gymysgedd, ond yn sicr dyn ni ddim yn trafod hynny, mae yna ysgolheigion sydd yn gwneud, a Gristnogion heddiw, wrth gwrs, sydd yn gwerthfawrogi traddodiad hwyrach, ond dydw i ddim fy hun yn trafod y pethau cymaint a ddylwn ni o bosib, achos mae pethau eraill o fwy diddordeb ar ran math o hanes a math o lenyddiaeth dyn ni'n mwynhau i drafod ac yn y blaen. Felly, dyn ni'n newid, ond mae yna gymaint o'r pethau yma, ac mae angen egluro o ran y farddoniaeth grefyddol, lot o'r cyd-destun o ran i ddall. Ond jyst ar yr awdl yma, gan y bardd hwnnw Gwynfar Brycheiniog i Ddewi, de. A dyn ni sôn am y canu mawl i dywysogion yn y penodau dwytha, enghraifft. Mawl i Dduw sy'n yma, neu mawl i Sant sydd hefyd yn gynnwys mawl i Dduw. A di hwn yn Gymraeg neu'n Lladin? Yn Gymraeg. Yn Gymraeg. Cerdd wedi sgwennu yn Gymraeg. Mi sgwennodd rhygyfarch gerddi Lladin, ond cerdd, yn wahanol i'r testunau rhyddiaeth, y cofianna, bechedda yna, sgwennwyd yn Lladin gynta, cyn cael ei cyfieithu i'r Gymraeg yn achos rhai. Dwi'n sôn wan am farddoniaeth gafodd ei chyfansoddi yn Gymraeg, yn gynta. So mae'n farddoniaeth gyfreithiol. Mae'r awdl yma i Ddewi, mae'n cynnwys agos a 300 o linella. Yn hir ni. Y hir ofnadwy, de. A mae'n dechrau pethau fel am rhoddo, dofydd, dedwydd, diwaint, awen gan awel, pandel, plygaint. Am rhoddo, dofydd, diw, so boed i ddiw, roi i mi, wedyn awen gan awel, pandel, plygaint, fel canu plygaint, ond plygaint mae'n dŵad o'r Lladin gyda'r wawr, de, pan mae'r ceiliog yn canu, lle de. So mae'n gweddio i Dduw, mae bardd yn dechrau trwy weddio i Dduw, i roi awen gan awel, sy'n ddiddorol, achos mae awen ac awel yn dŵad o'r un tarddiad, mae awen, bosib yn crybwyll, mae awen yn cael ei chwythu fewn i chi, fel inspiration yn Saesneg o'r Lladin, inspiratio, chwythu mewn, de. So awen gan awel, awen gan awel, pandel plygaint, ac felly mae'n gweddio am awen i ganu mawl i Ddewi, de. A rhywbeth wych, mae'n cynelw o Ddewi i ddau cymaint, i ganu cerdd o foliant i Ddewi, sy'n ddwywaith yn bwysicach na fi fy hun wyrach. A rhywbeth felly, mae'n ddiddorol iawn o ran hynna, lly. A mae awen y bardd yn awen Gristnogol, lle ar hynna. Duw sy'n rhoi'r awen. A mae'n dweud, canu Dewi mawr a moli saint, felly mae eisiau canu mawl i Ddewi a moli saint. Dyna beth mae'n neud. Felly, dyma'r fersiwn Gristnogol hwyrach o feirdd y tywysogion i raddau, neu barddoniaeth math yn o ganu mawl, de. Ac gymaint o beth yna. Neidio ymlaen rhyw 100 o linella yn yr awdl hir yma. A mae'n pethau fel rhi meddyliau sy'n hyn i honni urddawl, i urddas yn fedral, y fedr roddi, rhwyf, rhadau, bia, beirdd, wyffoli, a'r llen, a'r llyfrau, a'r llen palu. Felly, nes i gynllunio hyn mwyn hyrwyddo gŵr i ordeinio dyn urddawl, dyn wedi i ordeinio hwyrach, mi ganwyd y gan yma ar adeg urddo rhywun penodol yn esgop, neu tu Ddewi, neu yn awffuriad, neu i dyrchafu rhywun i ryw swydd eglwysig penodol yn y lle. Sori, gallai ofyn cwestiwn ynglyn â hyn, wan. Dwi'n meddwl am Gruffudd ap yr Ynad Goch, a dwi dal wedi fy ysgwyd yn meddwl am Gruffudd a'r gerdd anhygol yna. Oedd ti'n deud bod yna 6 cerdd grefyddol gyda fo. Sy'n siarad am ganu am y math yma o ddeunydd crefyddol. So mae gen ti
Mae gennym ni bonedd y saint. Ie. Sef i pwyd dad a mam. Wedyn Bucheddau'r saint. Hanes bywyd. Hanes bywyd. Mae gennym ti rwan gerddi. Canu mawl. Canu mawl, i seintiau penodol. Oedd y stwff ma... Oedd na rwy'n enghraifft Gruffydd Ap Goch yn canu stwff oedd yn fwy uniongyrchol am dduw, os lyci. Oes, mae'n awdla. Dio ddim i gyd trwy gyfrwng seintiau. Na, mae'n awdla o fawl i dduw. Reit, oce. Awdla i dduw bendant, da. So, mi ganodd Gruffydd Ap Goch. So, mae hwnna'n fwy... Mae hwn fel canu mawl... Ie, unigolyn da, yr union. Hollol. Felly mae hwnna'n debyg ar un ystyr. Mae'n ddigon o farddoniaeth sydd yn canolbwyntio ar dduw, da, ti'n fawr. Ond mae'n lot o'r seintiau hefyd, lle, da. Ie, sori. Mae hwnna'n ddiddorol. Ac, mae'n... rhywbeth diddorol. Son am bobl go iawn a seintiau, lle. Yn lle bod yn ganol fawl i dduw i hun, mae pob peth sy'n moli sant hefyd yn moli Duw, wrth gwrs, Duw sy'n rhoi grym i sant. Felly cynta, mae'r sant yna efo Duw. Ond mae yna lot o seintiau yn cael eu crybwyll wrth yr heibio tua diwedd yr awdl hir hon i ddewi, de. A wych iawn. Mae'n sôn am lwyth o seintiau eraill yn dŵad i Landdewi Brefi, i ddyrchafu Dewi, de. A fel llinell fel i un o'r sedd i frefi, hynny yw Llanddewi brefi, a'r ddewi dda i Fuchedd, i Gymru Dewi ddi-gymrodedd, hynny yw Dewi heb ei ail, de, yn bennaf, yn decaf o'r tirnedd, ystod tirnedd yw'r fatha'r peneithiaid eglwysig. A wedyn mae'n wych, wedyn bod mae'n hir iawn, fydde darllen yr holl unell yma, ond mae'n dweud bod seint eraill yn dŵad o bob man o Angaw, Anjou, ella yn Ffrainc, o Lydaw, Saint Llydaw yn dŵad, Saint Lloegrwys, hynny yw Saint Dynion Lloegr, da. Mae'n dweud, mae'n enwi Saint Dyfnaint, a Saint Caint yn Lloegr yn benodol, yn ogystal â'r Saint Dynion Lloegr, Lloegrys, Saint Manaw, Powys, Brycheiniog, a wedyn llinell wych, Saint Iwerddon a Mon a Saint Gwynedd. Dwi'n greit, i gyd yn dŵad a Saint y Gogledd, yr hen ogledd allan, pwy wir, Saint y Gogledd, mae wedi enwi Mon a Gwynedd yn barod lle. Saint y Gogledd, i gyd yn dŵad i Landdewi Brefi i ddod ynghyd i dderbyn Dewi Sant fel y prif sant. The sight of bob man yn y byd. Oedden ni'n gwybod hynna. Oedden ni'n gweld hynna. Fel mae cofiant Dewi yn dyrchafu Dewi lle ac yn rhan o'r fath o ymgyrch wleidyddol bron yr eglwys i ddyrchafu un sant. Ni'n gweld yn yr awdl yma, mae'n olwch bobl, mae'r saint o bob man mynd i ddwad yma i Landdewi Brefi i ddyrchafu Dewi. So mae'n wych, da. So, nid ar chwarae bach ar eith Dewi Sant yn nawdd sant Cymru, da. Dipyn o waith llenyddol yn ei hyrwyddo yn yr oesau canol, da. Gret, Jerry, dwi'n gobeithio bod... Wel, dwi wedi cael fy nyrchafu yn gwrando ar hynna, a wedi dysgu... Eidi'r eglwys wan, gobeithio? Mae'r eglwys Penmynydd, yr eglwys yn y pentre, cefais i magyn yma fel gymaint eglwys i wedi cael. Ond da ni wedi dysgu am bonedd y saint, Bucheddau'r seintiau diddorol ofnadwy. Gobeithio bod hwnna wedi bod yn agoriad llygad i chitha hefyd, neu falle bod chi'n gwybod am y stwff yma yn barod. Diolch ti, Jerry, a diolch i chi am ymuno hefo ni. Cofiwch bod ni ar gael drwy'r gwahanol apiau podlediadau. Dyn ni ar gael ar YouTube. Da chi'n gallu gwylio ni yn fyna hefyd, a mae yna lot yna chi'n dewis gwneud hynny, sydd yn rhyfeddod. I weld y wyneb di mewn syndod yn gwrando ar y stwff yma. Da ni ar gael gynta drwy am, ac os byddwch chi'n gallu rhoi gwybod i bobl am fodolaeth y pod, mi fyddwn ni'n ddiolchgar tu hwnt. Gobeithio nhwch chi ymuno hefo ni eto, ac yn y cyfamser gan Richard yn y gongol, gan Jerry a fi na. Hwyl i chi. Hwyl fawr.